أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьоме вежарий, йижарий, шуьга массаьрга кхайкхам бан тхуна гӀо-накъосталла лацара, кхузахь хӀара маьждиг хьаоьцуш меттиг я тхайн хӀинца билгалъяьлла, чӀогӀа механа дика нисъяьлла меттиг я, тӀаккха и карара ярлийта ца лаьара. ХӀара меттиг оха снимать деш волу диъ шо хан а ю, тӀаккха и чӀогӀа и дика меттиг нисъяьлла, цигахь бераш Ӏамо, кхидолу ламаз дан, кхин вай вовшах кхетара чӀогӀа дика меттиг яра, йоккха меттиг я, паргӀато я, паркинг йолуш, шайиг йолуш. ТӀаккха массаьрга шуьга дехар ду, массара иштта цхьанне тӀетевжина а ца Ӏаш, имма цара дийр дара бохуш доцуш, массара иштта цхьа дакъа лацар дуьйху. ХӀора саг цхьацца бала болуш ву, и шайн бала дага а лецина, шайн цунгел дага а лецина, шайн белла болу дай-наной дага а лецина, шайн гергара нах дага а лоцуш, царна тӀера, шайна тӀера, шайн доьзал тӀера аша сагӀа делча, иншаллахӀ, шуна карог дан. Тахана дуьненахь йоккхуш йолу хан кӀезга а я, тӀаккха вай дехаш долу заман чу вайна маьждиг хилар чӀогӀа пайданехь дара. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара вайн гуш йолу меттиг вай маьждигна аьлла хьаэца нийят долуш дӀаболийна бу вай хӀара болх, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай дехьа лоцуш йолу меттехь санна, маьждиг, хьуьжар, школа а хир йолуш ю кху чохь. ТӀаккха вайн магар вуно цӀена а, дика а, йоккха меттиг ю хӀара. Кхузахь хасалте Ӏаш болчарна, кхуза гондахьара Генкера, Сент-Труднера, кху гондахь болчарна тӀебахка чӀогӀа атта меттиг ю хӀара. ТӀаккха цхьа а къам къаьсташ доцуш, кху гондахь болу бусалба нахана а Дала мукъалахь шайн рузбане бахка а, ламазе бахка а маьждиг хир ду кху чохь. Цундела вай массо а вайнахе, вай вежаршка, туркошка а, Ӏарбошка а, массо а бусалба къаьмнашка кхайкхам бо кхой вайна ахча гӀовш тухуш хӀара хьаэца гӀо дар. Вайн кхуза оьшург хьаоьцуш тӀеяздеш 850 тысяч евро ахча ду. ХӀара хьаэца барт хуьлу вай аьлла, цунах барт ма хиллехь, Делан къинхетамца вай кхуза дехьара маьждиг лелош болу вай вежарш 30 стаг, 40 стаг хир ду-кх мел дукха, денушкахь сразу 100 тысяч евро гӀовшах а туьйху, вай бухахь хилларг тӀехь вай хьал гӀовш тоьхна, 264 тысячи евро ахча ду вай тахана, 21 январь 2023 год гӀовш кхеттарг. ТӀаккха кхин тӀе оьшу вайн цига шорта ахча ду и, делахь вай шайга гӀовш кхетта, цхьа барт хилла. Болх дӀаболийча, Дала мукъалахь, АллахӀ ницкъ болуш ву-кх и вай гӀовш тухийта, диканна сатуьйсу-кх вай, Дала мукъалахь. Цхьаверг шен ахча дала нийят долуш карахь доцуш хуьлу, тӀаккха вайн ерг, кху елларг биъ бутт хан ю, до 15 мая гӀовш туха дезаш ду вай иза. Шен оцу юкъана вай мархий бутт хир бу, шен дала нийят долуш карахь дац шегахь, далур ду шега и хан тӀекхачале аьлла, билгалваьлла шена мелла алсам дала лууш верг, 1000 хуьлу, 2000 хуьлу, 3000 хуьлу. Цо телефон тоьхна ша хӀокхо лур ду аьлча, иза а вайна билгалдер ду, вай гӀовш кхеташ дерг мел ду. Массара дакъа лаьцна, Делан къинхетамца гӀуллакх хир ду аьлла тешна ду-кх вай кхунах. АллахӀ реза хуьлда массарна а, Дала сагӀа дойла кхунна дакъа мел лаьцначунна. Культурный центр «Вайнах» общественная организация ю, Бельгехь зарегистрированный, бельгийский законашца, кхузара Ӏедал наха хууш, кхузара правилаш соблюдать деш, шайн официальный счёт а йолуш, еш бухгалтери йолуш, шарахь дӀаелла езаш йолу отчёт дӀа а луш, лелош ю хӀара, тӀаккха счёт тӀе ахча даккха лууш, ца лууш, иштта нах а хаало вайна, вайна тӀе ахча даьккхинера аьлла цхьанне цунах сингаттам бала йиш йолуш дац, хӀунда аьлча вай Ӏедал массо а хӀума довза а довзуш, кхиболчу бусалба наха кхузахь ма лелара, Ӏарбой хуьлийла я туркой хуьлийла, цара хӀун до а хьажа, цара санна хьайиллина организаци ю вай. ТӀаккха организаци хьайиллар бахьана вайна цхьа тӀаьхьахуьуш долу вай чкъор, вай гӀиллакх-гӀуллакх дойш, вай дин дойш, вовшийн уьйр а йолуш, уьш хьалакхиийта, царна цхьа меттиг хилийта тӀебаха, дӀабаха, вай кхузара дӀадойлчий, царна хӀара меттиг марзъярхьама и меттиг хилийта аьлла, иштта Ӏалашо йолуш хьайиллина организаци ю хӀара. Муха хета шуна меттиг? Дика хета. Чохь хиллий шу? ХӀаъ. Йоккха ярий, хаза ярий? ХӀаъ. ХӀун дийр ду вай кхузахь? Дала мукъалахь, вай кхунах маьждиг хир ду. Иншаллах! Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бусалба нахах кхайкхар ду, бусалба вежаршка, бусалба йижаршка, иман дилла болчу. Цхьа маьждиг эца безам болуш, Цхьа хӀума ду оцу вежарша вӀашагӀделла. Шайн аьтто болчо цига дакъалацар дехар ду. Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу дуьнен чу хьазилге бӀе миссел долуш долу маьждиг дегӀаш стага кхоана догӀуш къематдийнахь ялсаманечу гӀала йогӀу шен аьлла, йогӀу аьлла Аллахо. Аллахо барт цхьаъ бойла вай. Аллахо диканца бекхам бойла шайн аьтто болчо дакъалаца. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. با كسرة بي. ها كسرة يا صغيرة هي. به. جيم فتحة ألف مد جا.